Mus txog. Nej cov teb mas nyob tej lub hav zoov txias txias. Kho siab yog. Tsis los mas, tsis tshua pab pais os. Txoj kev na, nej tho haum nej xwb twb tsis haum kuv es. Hav zoov nuj txeeg xwb, zoo nkauj ib leeg xwb na. Wb tsuav kiag xwb. Ua li kiag na, ces cia kuv ntag tab sis muaj neeg tuaj koj qhia na. Tsis tau na, koj yog tij mas koj twb ua ntau ntau na, kuv yog kwv kuv tseem ua tsawg tsawg xwb, tsam kuv tus leb dhia tsis raum tsis cug koj tus leb ciaj kuv mas no, lwm zaus wb rov qab tuaj mas ciaj koj yog. Txhua tus no kuv twb tsis tau ua ne. Los ciaj kuv tso mas, lwm npaj mas ciaj koj mas. Ua cov xwb, txhua tus no kuv twb tau ua, cia kuv ua ntej tso mas. Ciaj kuv mas. Pom wb. Peb no deb. Hais no na, tsam no twb yuav txog teb ces koj txhob maj maj caum kuv na, koj maj mam lawv qab na. Kuv txog ntua ntawd xwb ces kuv coj nws nqis lias qab ke ces koj zaum nws hauv paus ntoo ntawd tos na. Koj no ntshe siab kuv, kuv yog tij tsuas cia kuv ua ntej os. Es yog tij los tsuas cia luag ua ntej. Es koj ua no ces ib ntsis kuv twb tos tsis tau lawm ne. Tsis txhob hais dab tsi ntau, koj zaum nws hauv paus ntoo ntawd tos kuv xwb mas na. Ua li mas, koj tos no mas tas nim maj tas npaum. Muaj neeg tuaj ces koj qhia ua, mas tos mas. Muaj neeg tuaj kuv mam qhia kiag. Nej teb twb nyob ntawd xwb ces kuv hais koj na. Ub, txhob mus koj tij laug tom na, koj pom koj tij laug tod na, nws de ntsia zoov ntsia wb na, pab. Nws lam ua txuj ntsia xwb, tus no yog tus zov nyas rau wb xwb, tej kam los ua txuj xwb, tej luag luag, luag luag. Tsuag, kuv maj maj lawm, luag yog tij yuav tsum paub tias luag maj na. Ua li ntawd mas, koj cia li zaum ntawm hauv paus ntoo koj tos wb. Zaum tso mam tham. Zaum tso mam tham. Mas, twb yuav txog teb ces, tsam mus txog tom teb ces tsis muaj ua kas lawm na ces tam sim no. Cia li mus tom teb kav nws pw nws no, kav li tsis tsa li na. Kav liam nws tso nws zog pem, wb pais ib chim wb mam li los tsa nws xwb, nws tsov tom no tsaug zog dhau os. Niam qhuav maj maj no tab sis mas tsaug zog npaum ntawd. Ob niag tsov tom no cas kuv tsaug zog thaum twg ob niag tsov tom no los tau. Ntsis mus no ntshe ib ob peb. Ob niag tsov tom no dag kuv xwb tsis los, tsov tom no pob tais nkoj tas. Tsev xwb yus. Mab, mab ib koj ntog na, muab ceg. Mus nyuaj dhau. Mab mab. Los tso koj txiv. Los. Li cas rau koj thiab na? Rov qab los ntxiv rau. Rov qab nyom kiag sab no thiab koj niam. Sawv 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 sawv. Mus tsis tau li. Koj mus tsis tau, tshuaj deb lawm yuav ua cas na? Kuv mus tsis tau li ces koj mus koj, ib pliag koj los seb pom ntau me ntsis wb mam mam deeg rov qab mus tsev xwb koj niam. Yog koj mus tsis tau ces koj nyob ntawm no tos kuv mam mus loj ib qho tshuaj los qhwv rau wb mam mus tsev xwb, yuav tsaus ntuj na. Ua li koj niam, tsuag tsuag na, kuv mob mob tag ces kuv nyob no tos koj xwb os. Li ntawd. Rau rau siab na. Lub seb no sab kawg tiag. Hluas nkauj los yog lawv poj niam ne tuaj txiav tshuaj ntawd. Ua dab tsi hluas nkauj? Kuv txiav tshuaj xwb. Koj txiav tshuaj los? Koj txiav tshuaj rau leej twg? Txiav tshuaj rau kuv tus txiv. Ib ob peb. Txawm muaj txiv los tsis ua cas, yus yeej kheev noj cov zoo no dua los lawm na. Muab los ces rau kuv pab rau koj txiav ha. Kuv mam txiav kuv. Kuv pab rau koj txiav, txiav tau. Koj ua dab tsi no? Li ntawd, koj mam li txiav koj tshuaj kuv pais. Tej neeg Hmoob no mas pab yus txiav tshuaj, npam no yus tej txiv los cas yus muaj mob ntsuav tsis tuaj pab yus thiab mas ntxim ntub dhau li. Kuv de tau tshuaj los es seb puas muaj hlab qhwv, muab qhov no tso qhwv rau mus txog tsev mas rhaub cov hauv kawm rau koj haus. Yog tej no xwb yuav muab hlab qhov twg na? Tsis muaj ces wb mus rau tid seb puas muaj. Mus txog tsev mam li os. Muab hlab pem tsev qhwv xwb. Li ntawd mas sawv. Mas mas na. Hello, daim video no ces kuv yuav muab los hais rau peb ib tsoom ntxhais Hmoob na. Kuv yog Malina os. Kuv yuav los muab los hais rau ib tsoom ntxhais Hmoob mus rau cov poj nroj, los yog tias cov nkauj fa, los yog tias poj ntsuam, mus rau cov ntxhais hluas hluas na, kuv hais rau nej os. Ib txhia noob noob sawv daws yom, nag hmo yom, tus me nyuam pheb ej nkawd ob tus khub hluas nkauj hluas nraug nkawd sib sib cav no yom, Npeeb tau los mus hais ib lo lus hais tias peb cov poj niam, tus poj niam ntawd tsis nyob rau nws lub zais muag lub hom phiaj yom. Kuv hais rau nej na, lawv txiv neej lawv hais too too na, kuv thiaj paub os. Kuv coj ib pab me nyuam tub coob coob ces kuv thiaj paub hais tias lawv cov me nyuam tub lawv xav li cas yom. Lawv yeej xav tau ib tug poj niam kom txawj ntse txawj khwv nyiaj siab ntev lawv hwm lawv hais lus zoo rau lawv na. Ho nej cov poj niam los ib yam, nej xav tau ib tug txiv txawj ntse khwv nyiaj hwm lawv hais lus lawv yom. Tab sis kuv xav hais rau peb ib tsoom ntxhais Hmoob tias nej nyob toj siab tuaj nej tuaj nyob rau hauv nroog Vias Cas ne nej ua tau dab tsi zoo? Kuv hais rau nej os, qhov kuv tsis nyiam tshaj no ces yog nej yuav ua poj laib nej kuj tsis mus ua kiag kom tsheej tus poj laib es kom tau nyiaj na. Nej ho yuav ua tus neeg tsim txiaj kiag nej ho tsis mus ua kom tau tus neeg tsim txiaj no. Nej ib ke ua poj laib ib ke ua tsim txiaj no ces kuv hais rau nej tias lub no nws mus tsis tau nws tsis vwj rau nej na, kuv hais qhia rau nej. Peb txheej niam no, koj yuav ua poj laib los kav liam, koj yuav ua dab tsi los kav liam, koj muaj nyiaj, koj muaj nyiaj no ces koj tsim txiaj xwb. Koj ua poj laib yog koj ua poj laib ntse no ces koj yuav muaj nyiaj. Koj ua poj laib ruam no ces koj yuav txom nyem na, kuv hais rau nej cov ntxhais Hmoob. Kuv daim video no kuv tuaj nyob rau hauv Vias Cas ne kuv ib txwm tiv tas nej cov ntxhais Hmoob na yom. Yog tias nej yuav ua ib tug poj laib kiag no ces nej yuav tsum ua kiag ib tug poj laib nej khwv nyiaj nkaus xwb. Txog xuab moos ua hauj lwm mus ua hauj lwm, txog xuab moos mus ua si mus ua si, txog xuab moos khwv nyiaj khwv nyiaj, nej ua li no mas nej yuav muaj nyiaj tau. Tiam sis kuv hais rau nej os, nej cov ntxhais Hmoob ces kuv pom tau tias nej tuaj xauj tsev nyob no ces hmo ntuj ces nej mus vais vam daus a qhas yom. Nej mus tsaj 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 ib hmo sab ces ib chim hluas nraug twg twg muaj hoob pas tij ces lawv hu ces nej mus nkag yom. Mus nkag no ces Lawv los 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 qhov ceej khev rau nej tas ces nej sab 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 ncaws nej pw tsis tau. Tib yog kuv ntseeg tau tias cov nkauj Hmoob nyob rau hauv Vees Cas no ces cov es tsim txiaj muaj nyiaj ua thu la kij ua lag luam hab xum xuam ces cov no tsawg tshaj plaws na. Xuam coob yog kuv cov muab hais rau cov ntxhais Hmoob txom nyem es nej tuaj poob rau hauv nroog Vees Cas no na. Yog thaum nej paub tias nej txom nyem lawm nej yuav tsum mus nrhiav ib txoj hauj lwm zoo zoo ua. Ua poj laib los kav liam, nej mus nyob KTV kav liam, ua dab tsi los kav liam, ua ib txoj hauj lwm es lub sij hawm es lawv koj tsis raug xaiv los koj tsis muaj hauj lwm es koj mam mus ua si na yom. Ces kuv pom tau tias nej cov ntxhais Hmoob ces yog muaj cov txiv neej Hmoob lawv tus puav txawm koj yog poj laib los yog koj, lawv paub tias yuav tau koj yuav muaj lais daib thiab mus tau siab no ces lawv yuav nej thiab na. Es lawv cov txiv neej thiaj tsis hais tias nej tsis nyob lawv lub hom phiaj yom. Nej mus txiag qau ib teg no plaub xees tsib xees toj ib hmo xwb na. Es nej yuav los mus khoo ib tug hluas nraug kom los mus kav nej hlub nej tsis tau na. Kuv hais qhia rau nej, kuv hais qhia rau nej os, kuv hais rau nej ib tsoom ntxhais Hmoob hais tias yuav tsum ua dab tsi los kav liam, yuav tsum muaj yus txoj hauj lwm khov tshaj plaws nyob tom npab las na. Koj yuav tham hluas nraug li cas koj yuav mam tham na. Yog hais tias koj tus hluas nraug ntog xwb koj txoj hauj lwm tsis ntog ces koj yeej tsis txom nyem li os. Kuv hais qhia rau nej na. Ntawm kuv tus kheej no ces kuv txhawj tshaj plaws ces kuv ntshai tsam kuv tau ib tug txiv es nws pheej yug kuv tas li, es kuv tsis xav maj mus los mus khwv tau ib yam dab tsi. Qhov no yog qhov kuv ntshai tshaj plaws na, kuv hais qhia rau nej. Ces kuv pom tau tias kuv tuaj nyob nram hauv Vias Cas no kuv sim mus ua si, kuv sim nkag nej cov ntxhais tub ntxhais hluas ces kuv paub tau nej lub tsib. Nej mus khwv hnub no tag kis nej mus ua laib kiag, nej mus nrog tus los pav no pw mus nyiag nyiaj los mus ua laib kiag tau ib qho nyiaj tag kis nej mus ua si kiag ib hnub ob hnub tas nej rov qab los mus pw ua si kiag tau ib qho nyiaj rov qab mus ua si ib hnub ob hnub tas. Kuv xav tias xuam coob 99 percent yog cov no na. Kuv hais rau nej, nej ua li no ces nej ua poj laib tuag los nej tsis muaj nyiaj na. Thiab cov ntxhais Hmoob nyob pem toj siab tuaj xauj tsev nyob yom, nej muaj ob pob mij xwb khaub ncaws nej twb tsis ntxhua lawm, nej tseem tub nkeeg tshaj, tsis pom qab hais li, nej tseem tub nkeeg tshaj, khaub ncaws twb tsis ntxhua li, pw tsheej hnub xwb. Luag hu nej mus ua tib teg paum, kuv hais rau nej tias nej ua niag paum tsw tsw lwj ces lawv tsoob nej ces lawv qhab tua pheej pheej yig ob pob mij xwb na. Lawv twb tsoob tau nej lawm, es nej ua cas muaj nyiaj na? Kuv hais rau cov ntxhais Hmoob na, kuv hais rau cov ntxhais Hmoob os, nej txhua txhua tus ntxhais Hmoob nyob rau hauv nroog Vias Cas no nej hais tias nej tsis yog poj laib neeg tsim txiaj, 10 percent yog cov neeg tsim txiaj xwb na. Qhib lab xum xuaim ua ub ua no, qhib lab muag khaub ncaws cov no mas cov tsim txiaj 10 percent xwb os. Nej mus saib li daus a khas vais vam na nej hais na, cov ntxhais Hmoob nej muaj thu lub kis dab tsi ua lawm? Nej muaj hauj lag luam dab tsi zoo na? Es nej tuaj mus ib hmo ib hmo ib hmo mas nej khwv tsis laib nyiaj li. Kuv hais rau nej cov ntxhais Hmoob os, nej tseem yuav raug cov txiv neej es lawv cem nej thiab lawv caij tsuj nej coob leej. Vim hais tias lawv lub hom phiaj lawv tsis xav li nej xav. Kuv hais rau nej, nej tsis txhob xav tias kuv tseem hluas hluas ces kuv ua dab tsi los tau. Kuv hais rau nej tias txoj kev hluas nyob tsis tau nrog yus deb na. Yog koj muaj nyiaj no ces txoj kev hluas nyob nrog koj deb os, vim koj yuav tau txoj kev hluas los na. Tab sis yog koj tsis muaj nyiaj no ces koj yuav yuav tsis tau txhua yam li na. Nyab Laj hais lo lus hais tias mình có tiền là có tất cả. Hais lo lus tias yus muaj nyiaj lawm ces muaj txhua yam. Kuv xav muab faj rau ib co noob noob sawv daws yom, hais tias nej tuaj nyob rau hauv Vias Cas no nej ua dab tsi thiab nej yuav tsum nyob hab, yuav tsum lees txais tau yus tus kheej tias tam sim no kuv ua dab tsi nej yuav tsum lees txais kom tau. Yus theeb thij luag twb paub tias yus yog niag poj laib qias neeg, poj laib tsw ntxhiab tab sis mas yus tsis nyob hab li no na. Kuv hais rau nej, qhov no yog ib qho teeb meem kuv tias nej tuaj mus khwv nyiaj es nej tsis muaj nyiaj, es nej ua tsis tau dab tsi na. Yus yog ib tug poj laib lawm yuav tsum ua laib kom tau nyiaj, yuav kom tau tsheb, yuav kom tau tsev, qhib kom tau lab, ua ntej thaum koj yuav rov qab mus tsim txiaj koj mam los mus nrhiav tus txiv zoo zoo yuav na. Xuaj tam sim no koj tseem ua poj laib no ces koj tsis txhob rawm mus tham hluas nraug khoo hluas nraug. Qhov no kuv muab hais rau ib txhia noob noob kawm ua npus hiaj na. Txawm tias koj los pom kuv daim video no koj kawm tsis tau no los tsis ua cas, yog koj kawm tau no los haj yam zoo rau koj na. Yog nej ntse mus li qhov kuv hais no ces nej ua poj laib xwb los nej muaj nyiaj yom. Kuv hais rau nej, tab sis raws li kuv pom cov poj laib nyob rau hauv Vais Vas los hauv Vias Cas no ces cov mus ua dawb ces yog xuam coob xwb na, kuv hais qhia nej os. Ces kuv xav muab hais rau ib tsoom noob ntxhais sawv daws tias yog nej yog ib tug ntxhais nej zoo nkauj thiab nej ho xav khwv nyiaj no ces nej xav maj tiv tauj rau kuv tus xov tooj 5987198, nej xav maj tuaj zaum KTV haus npias haus cawv tau nyiaj, nej xav maj hu nrog kuv tham lais lej iaj na. Yog koj zoo nkauj no ces koj tsis tuaj ntau ntau hnub rau es tej hnub koj tsis tuaj tau, koj tuaj rau hnub vas xaum vas thib peb hnub no yog peb hnub qhua coob tshaj plaws uas koj yuav tau nyiaj na yom. Peb hnub no yog koj tau zaum rooj lawm ces yam koj tsis poob kiag ces peb hnub no ces kuv xav tias koj yeej tau 10 lab na. Ces kuv xav kom nej cov ntxhais nej paub tau tias nej tuaj nyob hauv Vias Cas no nej ua dab tsi. Nej yuav tsum paub tau tias yus yuav khwv li cas yus thiaj muaj nyiaj. Es lwm tus txiv neej lawv hlub yus no los lawv hlub tiag tiag lawv thiaj tsis caij tsuj yus na. Kuv hais rau nej ib txhia ntxhais Hmoob os. Ho yog thaum yus tseem ruam thiab yus tseem ua poj laib poob peev no ces tus txiv neej lawv caij tsuj yus me ntsis los yus tau uv siab ntev no. Qhov no kuv muab los hais rau ib tsoom ntxhais sawv daws ua kev kawm. Kuv kuj twb tsis hais nej cov, kuv cov kiag, kuv cov poj laib kiag los kuv yeej pom tau tias lawv lam ua si xwb, lawv tsis yog ua laib, lawv tsis yog khwv nyiaj, lawv lam ua si hnub dhau hnub dag kom tau chaw nyob chaw noj xwb, lawv yeej tsis muaj hnub muaj nyiaj. Qhov no yog ib tug mob uas kuv tsis paub tias kuv yuav kho tau lawv li cas thiab ne yom. Caum qab mus seb muaj qee qhov twg kuv ho yuav hais tawm los kuv yuav muab hais rau nej nrog hnov thiab. Leej twg ho pom zoo li cas los comment hauv teb comment no na yom. Thiab ib txhia noob noob sawv daws mus rau ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej kuj hais tias yog coj li koj ces peb cov ntxhais yeej liam, tab sis kuv hais rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tias yog nej yug tau ib pab me nyuam es nej tsis muaj thub lub kij rau lawv no ces lawv yuav liam, yog qhov liam no txwv los ntawm nej na yom. Es tham li ntawd rau nej sawv daws, caum qab mus seb kuv puas tham dab tsi ntxiv rau nej na.